D wagi i k-yeqqar ciṭṭaḥ. Iḥseb-iyi nekk d aguddi, ad s-xedmeɣ akk annect-agi weḥd-i. Allah, ma ur d-ufiɣ ara win ara iɛawnen ma zemreɣ ad t-nalleɣ. Iḥseb-iyi nekk d Ula d lǧiran-agi, yiwen ur d-ikkir ara. Aw, yefka-d Ṛebbi yiwen waqila. Hey, Asma! Arǧu! Acu mi sqarti, ça va? Labas. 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 Aniɣer akka Asma tedduḍ akkagi? Tewteḍ-tt-id tḥeṭṭ ass-agi. La, la, la ville, la, ad nesɛeddi cwiya lweqt. Aya i kini, sɛiɣ abwaj n ṛṛmel, ad t-nsali la dalle ad d-ɛawen. Arca, d azɣal am wagi. Ayɣer? Anda tuẓer? Aql-a ttkufut dagi am uqaẓel. Ima nniɣ-ak, tameddit ad k-xellṣeɣ kra tsemmaḍin. Acu tenniḍ? Akka qebleɣ. Aya nemsefham ihi. D'accord. Ad nruḥ direct. Direct. Atnan irgazen. Yalla, ya, ad nruḥ, yalla. Xaṭer cṭaḥ kisi, nekkini yernu mačči d ama lḥaǧa. Ah, d wagi. D wagi. D wagi, eh. Aywa, ɣef ur nkeffu ara. Ah, wa tura ad nɛeddi deg-s, ah, c'est rapide. Ad nettkel kan ɣef Ṛebbi. Ay, ay. Ah, ad ṭṭef akkagi, tadwara seg uxxam Ṛebbi. Bdu keččini, ya. Aya ṣṣeḥ. Bismillah. Ruḥ ɣer la ville. Ufiɣ-d iman-iw ass-a ɣer ṛṛmel. Ya Ɛeṣman. Ncallah kan ad afeɣ yekfan. Yekfa-t déjà. D agudi n tmacint wagi. Ɛeṣman. Allah ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛeṣman. D acu ak-d-iniɣ, si ad tessawel tmacint ur lḥaǧa keččini ma tessawal akka. Akka. Akka aql-i truḥ ad dewceɣ, ad d-uɣaleɣ. Attan lbarra-agi-inek dagi, ya. Tanemmirt a Ɛeṣman, timlilit tameddit. I tesmaḍin-agi ta telḥeq ma neḥma. Ttṛaǧu. Ah, lḥemdullah mi d-tleḥqeḍ. Azul. Azul. Amek a Ɛeṣman? Ça va? Ah, amek akk? Ayɣer? Ṣṣbeḥ ad k-ttṛaǧuɣ. Ad swejdeɣ-ak-d lamana-nni. Tismaḍin-nni? Ah, bien sûr, di lɛeba nlɛeb. Awi-d, awi-d, meqqar skud akka ḥman idammen ad ten-berdeɣ. D'accord. Attan lamana-nnek. Yiwet kan i d-tewwiḍ. Wwiɣ-ak-d 10. Aha kan ad nwali 10-yagi. Ha-tent-a. Ah, d tigi. 10 tesmaḍin bien congelées. Meɛna d la faute-iw. Nekk i yettnadin ɣef tesmaḍin. Arwi tismaḍin.